Тюркияда бешинчи кюнюбюздю бюгюн. Халыбыз игиди, мында джашагъан къарачайлыла бла таныша, джангы тенгле къурай, джууукъланы да таба барабыз кюнден кюннге. Джолда бара-бара мында хар эл, хар район бирер тюрлю болгъанын кёребиз. Бири-биринден ариу, бири-биринден сюйюмлюдюле. Джолубузда бир къарачай джаш Къочхарланы Рызаны аптекасына да киребиз. Алайда да адамла джыйылып тура эдиле бизни аллыбызгъа къарап. Чай ичебиз, ала бла ушакъ этебиз, ол тёгерекге къарай эшикге да чыгъабыз. Бу джерни эм сейирлиги эскилигиди. Былайда адамла джашап турадыла, алай а хар зат бурунданды. Тап османлагъа дери болгъан затладыла. Эрмениледен къалгъан клиса, эски межгит, джангыртыла тургъан османладан къалгъан юйле. Ала барысы да бу джерге айбат берген болмаса, бузмайдыла. Кетеринг келмей, тёгерекге къарап айланаса. Былайдан джолубуз а Якапынар деген элгеди. Джолда бара-бара уа бютеу джерни башында белгили Насра Ходжаны эсгертмесин да кёребиз. Насра Ходжа бу джерледе джашагъанды деп айтыу алайды. Алайда суратха да тюшебиз. Бу эсгертмеде Насра Ходжа джерни арасы былайыды деп таягъы бла джерге кёргюзюп турады. Биз бара тургъан элде джамагъат джыйылып бизни сакълайды деп эшитебиз. Бизни къонакъ къачыбызны кёрюп, къурманлыкъ кесип, аш-суу салып, ариу тюбейдиле. Келген джамагъат бла саламлашып, миллетни тансыкълайбыз биз да. Кесибизни танытабыз. Бу джыйылыуну магъанасы не болгъаны юсюнден да энтда бир кере ушакъ этебиз алайда. Сау болугъуз барыгъыз да бизге ма былай тюбегенигизге, биринчи айтырым келеди. Элни къыйырындан киргенлей да, тюнене болгъанча, бирсикюн болгъанча, кёлюбюз бек кёлтюрюлдю, бек къууандыкъ. Башха бир элге, башха къралны башха бир элине келгенча болмайын, кесибиз джангыдан ата джуртубузгъа киргенча болдукъ, сизни кёргенибиз ючюн. Аллах саулукъ берсин барыгъызгъа да. Эм къыйын кюнюгюз ма былай къонакъны аллына къарагъан болсун. Бизден аман къонакъ кирмесин сизни элигизге, хар биригизни юйюгюзге. Бу элни сыйлы адамларыны бири да бизге хош келигиз дейди, элни хапарын айтады. Бу элни кесича сюйюмю, кирсизлиги, ариулугъу кесине тартады. Биз барыбыз да бек джаратабыз. Элни джаратханыбыз ючюн болур эди, бек сюйюп тынгылайбыз бу элни юсюнден айтылгъан хапаргъа. Ата джуртдан келген сыйлы къонакъларыбыз, багъалы джамагъат. Советлер Бирлиги деген кърал джерин Россия Джумхуриетине къойгъанлы бери 23 джыл болду. 23 джылдан бери делегация дерча группа элибиз джангы тюбейди. Сау келдиле, иги аякъ бла, огъурлу аякъ бла келсинле, сау болсунла. Барына да элибиз, джамагъатыбыз хош келдигиз дейди. Къонакъларыбыз тукъумларын, кеслерин танытдыла. Биз да элибизни бир танытыргъа кюрешейик. Къартладан эшитгенибиз бла, кесибизни арашдыра келгенибиз бла. Элибизни аты Эртугрулду. Ресми оларакъ Тюркие Джумхуриети къайытларында Эртугрулду. Якапынар да дейдиле. Элибиз Чарлыкъ Русиясындан кеси тилеги бла айрылып, 1905 джылында келип былайгъа орналгъанды. Къарачайдан чыкъгъан экинчи истамбулчула грубундандыла. Элни тамадасы Къарабашланы Туугъан бий болгъанды. Бу элни былайгъа ол келтирип джерлешдиргенди. Эл ишлерине да башда ол къарагъанды. Бир айтыугъа кёре 1000 юй, экинчи истамбулчула. Бир айтыугъа кёре да 850 юй келгендиле. Была чыгъа турупларында Шамгъа деп чыкъгъандыла. Эввел Шам, ахыр Шам деп чыкъгъандыла. Шам дегенибиз бюгюннгю хариталада Дамаск деген джерибиз. Сирияны баш шахары. Ол сагъатлада къалай да болсун, Шамгъа бир алланнган миллет, Шамгъа бир сый бергендиле. Амма Истанбулгъа келгенлеринде ол сагъатны патчахы, Османлыны патчахы Солтан Хамитни да излегенича, Тюркиягъа джерлеширге таукел этедиле ве Тюркиягъа джерлешедиле. Тюркиядан чешитли джерле кёргюзелле булагъа, амма былайын эркин, кенг деп, анда да къойчу, малчы миллет былайын джаратханды, былайгъа джерлешгенди. Ол сагъатда 200 юй болгъандыла. Буланы бек асламысы, 90-95 проценти Дуут бла Джазылыкъ ёзенден келгенле. Алагъа гене экинчи истанбулчуладан болуп, бизге километр оларакъ 100 километр узакъда бир эл, Эртен деп бир эл къуралгъанды. Ол эл Уллу Къарачай бла Джёгетейден келген элди ол. Бизни элибиз ауурлугъу Дуут бла Джазылыкъ ёзенден, ол Эртен деген эл да Уллу Къарачай бла Джёгетейден келген халкъ болады. Ала да 200-ге джууукъ немелери. Сора бу эл базы ауруула бла, безгек, къайдам, тифо деген бу ауруула бла, салгъынла бла къырылып тебирейди эл. Кюнде, ол сагъатны адамларындан эшитгенибиз, беш-алты джаназы чыгъып тебирегенди элден. Сора эл чачылыргъа ниет алады. Бир къаууму Яловагъа кетеди, бир къаууму Белпынарны къурайды. Бизге да 8-10 юй келелле, бизни элибизге да. Яни артдан да 8-10 ол элден аиле келеди, юй келеди. Элде болгъан тукъумла, Батчалары, Чычханлары, герчи Чычханла да аланы атаулларыды, Къочхарлары, Акъбайлары, Чомалары, Кипкелери, Биджилары, Къарабашлары, Боташлары, Бытдалары, Джанкёзлери, Бостанлары, Батдылары, Эрикгеллары, Абайханлары, Шунгарлары, Джанибеклары, Текелары, Оруслары, Къобанлары, Аджилары, Къырымшаухаллары, Лайпанлары, Эшекбулары, Гаджалары, Борлакълары, Абайлары, Ижалары, Къудайлары. Элде бир юй вея 20-30 юй дегенча, хар биринден дейишик болгъан тукъумла. Булалла, таби, барысы да былайда, киминден да киши къалмагъан элде. Атаул оларакъ да биз ауурлукъ Дуут бла Джазлыкъ дейбиз. Дуутдан Къочхарланы бир талай болгъан атауллары бар. Джазлыкъдан да Батчаланы болгъан атауллары бар бизни элибизде. Бизни бла бирге артистле келгенлерин да биле эдиле. Ашыгъып, алагъа джыр айтсала деп тилейди джыйылгъан джамагъат. Къоччагъын джаят, къалкъарын атлан, Алкъушну да уясы къаят, уянса Къарачай. Мен жырлайма жюрекден келген ауазыма тынгылай. Жашна, жашна, къонакъны сюйген жомакълы Къарачай. Мен жырлайма жюрекден келген ауазыма тынгылай. Жашна, жашна, къонакъны сюйген жомакълы Къарачай. Тау башларча бийик тизгини анасы. Ол таулада мен да ёсгенме, ол башласыгъым. Мен жырлайма татлы Къарачай. Шыдакъланы Аминат да, Биттирланы Ысмайыл да джыр саугъаларын этдиле. Биз да кесибизни джаныбыздан сорабыз: сизде уа тойда тепсеу, джырлау къалай болады деб. Ала бизге сюйюб тойларын кёргюзедиле. Бу той сизни ючюн этиледи деб да къууандырадыла бизни. Алада той а ма бу халда ётеди. Къобузчу согъады, къобузчуну тёгерегине джашла джыйылыбдыла, пыхар урадыла. Къобузгъа эжиу этедиле, тамадаракъла уа арагъа чыгъыб, тойну ачадыла тепсеб. Кёкде баргъан учханла да, учханла, кёкде къоннганла, Къарачай элни джашы бла къызлары Америка джолун сакълайла. Айда, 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 айда. Общий возьми и гармошку тоже. Тюркде къарачайлыланы тепсегенлерине къараб сагъыш этебиз. Бизни ата-бабаларыбыз да тамам ма былай тепсеген болурму эдиле деб. Нек дегенде, ала тепсеулерибизни тюрлендирмейин тепсегеннге ушай эдиле. Къарачайны джаш тёлюсю бусагъатда башха миллетлеге ушаш тепсейди. Тау къарачай макъамлагъа къарачайча тепсеялмагъанла да кёбдюле. Тепсеулери да тюрлю-тюрлю эди Тюркде къарачайлыланы. Къытчас тепсеу тепсейдиле, стамейге да барадыла, эм сейири уа абезекни ма былай тепсейдиле. Биз да аладан алача тепсерге юрене, алагъа къошулабыз. Мекямны тышына чыгъып къарасанг, Къарт-Джуртда, Хурзукда, Учкуланда болгъанча боласа. Тёгерекге къарап, Турцияда болгъанынгы чырт да ангыларыкъ тюлсе былайда. Эл шошду, тынчлыкълыды. Шимал Кавказдан Шам Къарачайгъа, уллу Тюркие атлы къралгъа келип, ол къралны тамам ичинде ма быллай башха миллет къатышмагъан таза къарачай эл кёрлюкме деп мен ёмюрюмде да сагъыш этмейме. Бюгюн а бизни аллыбызгъа къарагъан къарнашларыбыз, эгечлерибиз бизни ма бу элге келтирдиле. Бу элни аты Акыпынарды. Мында жашагъан къарачайлыла кёпдюле. Къыш болса, бир кезек чачыладыла, шахаргъа кетедиле, жай айланып, ызына къайтадыла. Тёгерекде болум ауа тамам кесими ата журтумдачады. Нек дегенде, тамам Къарачайны ёзегинде элледеча ташдан къаланнган хунала, топуракъ баш юйле, топуракъ болмаса да, къошун баш юйле, былайда болгъан къарачай хауа, жылылыкъ, къысхача айтсакъ, къарачай кесини къол ызын былайда да тас этмейин, тамам бардырады. Биз тышына чыгъып келгинчи уа той къызыуда бара тура эди энтда. Къурманлыкъ тепсиле, той, адамланы бизге жылы тюбешгенлери бизлени барыбызны да эсибизде кёпге къаллыкъды. Жыйылгъан жамагъат къонакъланы да эшитейик деселе, бизге да сёз бередиле. Первомайск элни башчысы Байрамкъулланы Альберт да кёргенини юсюнден кесини оюмун айтады. Тыш къралда жашап, кеслерини адетлерин тас этмейин тургъанларына ма бу халда кёп бюсюреу этеди Альберт. Эм биринчиси, эм биринчи жюрек ыразылыгъымы билдиреме барынга да. Къайдам, жёнгерлеримден да, кесимден да, барынга да Къарачайдан уллу салам береме. Къайдам, аны ызындан уллу сау бол дейме. Къайдам, ма былай бизни аллыбызгъа чыгъып, ма былай тюбегенигизге, ма былай жыйылгъаныгъызгъа, ишни кёзюуюню заманында ишигизни да къоюп келип, бизге ма быллай сый бердигиз эсегиз да, сый бла ёмюрюгюз узакъ болуп жашаргъа, насыплы жашаргъа Аллах насып этсин барыгъызгъа да. Амин. Аллах саулугъугъузну кёп этсин. Ёлгенлерибизге Аллах жандет берсин, сауларыбызгъа Аллах сюек саулукъ берсин. Амин. Этген къурманлыгъыгъызны Аллах къабыл этсин. Аллах айтса, биз да Къарачайгъа жыйылсакъ, хапарыгъызны жетдирирбиз. Сохта да, жёрме да ол бизде этилгенча этип туралла. Бек аламат хычынлары да бар эди. Керти да. Энди мен биринчи кере келеме Турциягъа. Жёнгерлерим ачылгъанлы бери келе да тургъанла. Ала билген да эте элле. Мен былай бир кесек, ма былтыр, былтыр да тюл, быйыл жёнгерлеригиз келгенлерин ол сагъатда таный тебирегенме да. Керти, тюзюн айтайым, былайды деп эсиме да келмеген эди. Ма бу 3-4 кюннге кёргеними, къайдам, бек кёп немени неме этгенме да, энтта да тилерим, неме этерим, Аллах бир-биригизден айырмасын. Бек, бек уллу къралда жашайсыз, бек онглу къралда жашайсыз. Ма бу уллу къралда, ма бу уллу миллетлени ичинде тас болмайын, культурабызны да, кесигизни да ма былай тутуп жашагъаныгъызгъа минг кере шукурлу этеме. Мындан ары да энтта да кёп жылланы ма былай жашаргъа Аллах насып этсин барыгъызгъа да. Амин. Къайдам, энди кесибизни келгенибизни билесиз. Къайдам, ол кёчгюнчюлюкге 70 жыл болуп, быйыл Къарачайда да бек кёп зат этилгенди. Къайдам, школлада немеле, къайда да, неме, былай къарачай тилни, тюзюн айтайым, къайсы сёзюн да тап да келишдиралмайма да, келишдирип кечериксиз. Кёп зат этилген, кёп жумуш къатышхан ма бу немеге. Бюгюн келгенде, былайда Тамбийланы Руслан бир кесек барыбызны да айтды ким болгъаныбызны. Кесин неме этип, уялчакъ жаш болуп, жукъ айтмайын къалды. Бизде ма телевиденияны тамадасыды Руслан. Аны юсюне, ол кёчгюнчюлюкню юсюнден да кино, фильм снимать этген эди. Аны да кёргюзте, къайдам, ма бу багъалы джырлаучуларыбыз да, джырларыбызны да неме эте, ол билгеннге билгенича, билмегеннге да тамбла эсгерирча, аллай джумуш бла келе келген эдик да. Айтама да, Къарачайда да бир да кёб зат этилген быйыл, ма бу 70 джыл болгъанына. Энди мындан ары неме этиле барлыкъ болур. Ол къарачай миллет кёрген затланы бу сюрюуде да, кёчгюнлюкде да мындан ары ёсюб келген тёлю кёрмесин. Къайдам, кёб немеле, бюгюн кюн сизде элледе да айландыкъ. Аллахха шукур, къайдам, сизни кёзюгюз бла бир кесек тапсызыракъ да кёрюне болурла. Биз сиз къоркъгъанча аллай бир аман затыбызны да кёрмедик. Мындан ары да иги болургъа, андан да иги болургъа Аллах насыб берсин барыгъызгъа да. Къайдам, бизден сорур затыгъыз бар эсе, бизден айтдырыр затыгъыз бар эсе, бизге этдирир затыгъыз бар эсе, энтта да соругъуз, айтыгъыз. А так, джамагъатыгъызгъа энтта да Къарачайдан уллу салам береме. Аллах этген къурманлыгъыгъызны къабыл этсин, этген къурманлыкъларыгъызны къуру да къууанчлагъа эте туругъуз. Тюбешгенибиз барыбыз да ма былай уллу къууанчлагъа тюбеше турайыкъ. Сау болугъуз. Керти бизни разы этгенча, Аллах аллында разы болуб джашаргъа Аллах насыб этсин. Мен да телевиденияны атындан къаллай джумуш бла келгеними юсюнден айтама. Энтта бир кере сау болугъуз. Быллай джылларыгъыз кёб болсун. Бу сагъатда бу келгенигизни юсюнден айтыргъа излейме. Мен телевизионда ишлегенли бир 6 джыл чакъы болады. Ол 6 джылны ичинде биринчи джылдан башлаб кёчгюнчюлюкню юсюнден, къарачай миллетни Орта Азиягъа сюрюлгенини юсюнден бек кёб фильмле да этгенме, репортажла да этгенме, сюжетле да этгенме. Ала барысы да кетгенле саулай тамашагъа. Ну, бу заманнга дери мен келиб мында Тюркде джашагъан къарачайлыланы кёрюб, аланы юсюнден фильм этерге мадарым болмагъанды. Ма, Юданы кючю бла бусагъатда келгенме, келирге излейме къачандан, тапхур тюшмей, бу заманнга алай болуб. А Къарачайны Азиягъа сюргенини юсюнден энди ол къыйынлыгъын алай айталла бизде къартла: не уста джазыучу да, не уста джырчы да, не уста суратчы да ётген къыйынлыкъны бусагъатдагъы тёлюлеге ангылатыргъа пахму джетерик тюлдю. Биз, мен не уста журналист болсам да, не да башхасы не уста суратчы болса да, ол кетген затны бусагъатда бизге ангылатыргъа бек къыйынды. Ну дагъыда тарих, джылы къайсы болгъанды, ненча адам къырылгъанды, тиширыу ненча болгъанды, къарты ненча болгъанды, сабийи ненча ёлгенди. Аллай затланы юсюнден айтыргъа кюрешебиз, билдирирге кюрешебиз ёсюб келгенлеге. Кесим чалгъа къайда. Энди мындан ары, ма, джёнгерлериме да айтханма, мындан ары ма мында джашагъан бизни тюрк къарачайлы, биз да тюрк къарачайлыланы юсюнден билиб этерик затыбыз бар. Аллах айтса, саулай да Къарачайгъа джарашдырыб, кёргюзтюб, кёргюзтюрге излеген затыбыз да не затды? Биринчи келиб баягъы тюшгенден бери, ёмюрде кёрмегенча, къайдам, не интернетде кёрмегенча, не суратда, не фильмде кёрмегенча бир джерлени кёрдюк. Къайдам, адам адамгъа айтыб ангылаталмазча бир къонакъбайлыкъгъа тюбедик. Биз билейик, сиз бизге ариу тюберигизни да билейик, ышарыб къарарыгъызны да билейик. Амма быллай бир джылы боллугъун, хар затны, тюзюн айтайым, мен билмейме, билмейме. Джёнгерлери билмейме, мен тюгел былай джылы халда ётерикди болгъан зат деб билмейме. Аны да барыб кёргюзтюрюкбюз, Аллах айтса. Ма бу хансланы юсюнден биз да Къарачайны ёзеги деб турабыз да кесибизге, Къарачайны джеринде джашайбыз. Бизде да бир уллу джыйылыула, байрамла болсала, ма биз да таза къарачай ханс этдик деб, ол сиз тыш джуртда унутмайын, бюгюн этиб салгъан къурманлыгъыгъыз, сохтагъыз, джёрмегиз, къайдам. Биз да бу хантланы этиб салабыз. Бир башхалыгъы джокъду. Но сиз башха джуртда болуб, бу затланы унутмай, къуру хант да тюлдю, культураны да, джырны, тепсеуню да унутмай, былайланы чыгъарыб тургъаныгъыз ючюн бизден да бек сизге бюсюреу болду. Нек дегенде, Той кёб заманны тохтамай барыб, ол кюнюбюз байрам кибик ётдюрдюле алайдагъы къарачайлыла. Кете туруб да Байрамкъулланы Альберт бу элни къууанчында алгъыш айтыла турсун деб, алгъыш аягъын саугъа этеди. Кёб алгъыш да айтады. Сау болугъуз, керти бек ариу къарадыгъыз. Бек ариу аллыбызгъа чыкъдыгъыз. Бек ариу ашатдыгъыз, ичирдигиз. Энтда да бир кере айтама, Аллах этген къурманлыгъыгъызны къабыл этсин. Къыйналгъаныгъыз къуру да къонакъ тюбеп, къонакъгъа ма быллай къууанч тепси салгъан къыйналгъаныгъыз болсун. Сизни, ма тиширыуланы, бу этген хантыгъыз, этилген хантла, мындан ары да къуру да къууанчлагъа къыйналыгъыз. Къайдам, биз джетишдирген зат да болур, джетишдирмеген затыбыз да болур. Джетишдирмеген затыбызгъа кечерсиз. Биз да, Аллах айтса, айтханыбызча, керти, неме, разы болуп айтама, сюйюп айтама, Къарачайгъа сизни ма бу эте тургъаныгъызны, Аллах айтса, барысын да сиз излегенча, биз кёргенча джетдирирбиз. Келсегиз, разыбыз, келе туругъуз, джууугъугъузгъа тюбетирбиз, эллеригизни, джуртларыгъызны кёргюзтюрбюз. Джюрюй турсакъ, кёре турсакъ, къайдам, анга кёре бир тюрлюрек боллукъду. Бюгюн кюн, къайдам, ма Февзи анда джумушлары болуп къалып кетди. Ол, ала бир неме джыйылып келдиле да, анда танышдыкъ. Энди энтда да къурадыла да, биз бери келдик. Биз да уже бир талай адамны, ма мында ненча кюн биргебизге айланала. Биз да уже кёп адамны таныдыкъ былайда. Аллах ол джашлагъа да, ма бу халкъ ишни этип айланнганлагъа кюч-къарыу берсин. Энтда да, мындан ары да ма алай ол танышдыра, кёрюрге барсакъ, къайдам, мен ангылагъаннга кёре, ортабыз бек аман джууукъ боллукъду. Бу алгъыш аякъны, мухтарыгъызгъа алгъыш аякъны алгъышлап, къолуна берейик. Иншаллах, айтса, мухтар, сени тоюнгда да муну бла бир, Сау бол, Лия, ариу сёлешдинг. Аллах разы болсун барыгъыздан да. Ёмюрде да илк дефа кёрюшгенбиз. Джангыз бу сагъатчыкъда элни къоюп кетсегиз, айып болмазмы? Биз джангыз кёрюшгенбиз. Кече да олтуруп, былай рахат, ушакъ этип. Тюзюн айтайым, сизни элигиздеча энтда бир элде да аллай бир заманны турмагъанбыз. Шимди турмагъансыз да. Сау болугъуз. Бизни элде турсагъыз, бек разы боллукъбуз. Алай болмаса да, Аллах разы болсун барыгъыздан да. Танымагъанлыкъгъа, уллу, гитчегизге, барысына да кёйден, хепибизден салам айтыгъыз. Аллах дайыма келип кетгенде къууанчдан айырмасын барыбызны да. Амин. Амин. Аллах хайырлы джол берсин. Кетерге заман джете да, алай а бири-бирибизни тансыкълай, айырылалмай кёп турдукъ. Кёп ариу алгъышла айта, энтда сакълайбыз къонакъгъа деп, кёзлерине джыламукъ ура ашырадыла бизни. Бизни игилигибиз болмай, бизни юсюбюз бла Кавказны тансыкълай эдиле ала. Ол элден кетип бара, джамагъат къабырлагъа да къайтып, дуа да этебиз. Ашхам болгъанда уа биз ол элден джолгъа чыгъабыз. Хурметли къараучула, Якапынар деген берекетден, нюрден толгъан элден сизге хапар айтдыкъ къысхача. Сюйюп къарадыгъыз деп ышанабыз. Энтда Турцияны юсюнден бериулерибиз кёпдюле. Аланы сизге Джангы джыл байрамладан сора кёргюзюп башларыкъбыз. Эсен тюбешейик эфирде.